Keluhan batuk berdahak, atasi dengan Pimacolin Plus. Keluhan demam dan flu juga bisa diatasi dengan Pimacolin Plus. Dan keluhan flu batuk mampu diatasi dengan Pimacolin Plus. Apa sih Pimacolin Plus? Nah, Pimacolin Plus ini itu adalah obat flu dan batuk dengan kandungan lebih kuat karena difokuskan untuk kasus kronik dan akut. Berfungsi mampu membantu pernafasan yang susah mengeluarkan dahak. Dengan kemasan baru saset, ini lebih praktis, ekonomis, dibawa kemanapun. Simple kan? Pimacolin Plus, obat batuk praktis dan mudah dibawa pilihan keluarga.